I dús na fiú híise bhí amachsasteach le 230,000 cainteoir Gaeilge in Alban. An sin 2011 nuair a tógadh déanaar a bhí ríist, bhí 87,000 duine an. Sin chuala cinál cainteoirnis idir cainteoirí dúthais agus fólamóirí scoile agus locht na gopla focail. In éireann, sa mBliain 1911, bhí os cinn 600,000 cainteoir Gaeilge agan in éireann, sa mBliain 1911. Nuair a tógadh an déanaar sa mBliain 2016, bhí 73,000 duine ar an teanga go líofacha agus a labhraí chula lá ina síl. Chomála sin, bhí 111 cainteoir líofa a labhar an teanga ar a laghead uairháin sa teachtain. Bhí 150,000 duine a dúirt go raibh an teanga go maithfeacu ach nach bhfuair mór an deisí a labhairt nó nár labhraí mór an riamh ina síl. Agus an nuasar sin, bhí 586,000 duine a bhí a plé leis an teanga ar scoil mar ólamóirí agus mar únteirí. Sa mína figur sin ar fad agus feice tú go bhfuil os cinn 1.7 milliún duine a bhfuil Gaeilge chinál a cinnte acu in éireann. Cén fá go bhfuil líon na gcainteoirí in Alban ag íslú a feith an ama le 100 bliain anuas agus go bhfuil ardú suntasach teacaí ar líon na gcainteoirí in éireann? Well, tharla 16 in éireann. Tharla cogadh na saoirse. Bhainmuid saoirse fola túla amach agus bhuine muintir na héireann córas éidechais dágaid hain ar as smacht acu héinéir. Agus ó thuine le tá an teanga á chur chun cinn ag a gcóras éidechais sin. Is fiú cuimhnú nuair a bunaíomh a bheocha na Gaeilge in 1893 gur fear bheagán duine in éireann ar rá léamh ná scríomh na teanga acu. Sa lá atá in Bhán ar écinn muintir na héireann anam gan tóirte, ní hagann scionartha. Tá sé den an déalúil fiú le hanam spéisiúil gan tóirte. Fiú le hiidir seo go anam. Tá sé den an aige. Ach 1.7 milliún duine a deirtú. Ní chreidim níl siad an. Ach mar a bhfuil siad an, cén fá gur chuir siad le fios ar a déanaoirimh go raibh cumas Gaeilge acu. Agus cén fá nar chuir muintir na Alban chuir gás. Go raibh cumas Gaeilge acu siún go raibh milliún ó breisigus milliún duine in Alban ar a Gaeilge acu. Bechaí go bhfuil notions ar muintir na héireann faoine teanga? No, béidir go bhfuil míniú níos ciallmhar leis. Béidir go ben rud atá tarlaí ná go bhfuil abheochan, hiún, cultúra, teanga arsúil in éireann le 125 bliain anuas ó bunaíomh chun na Gaeilge in 1893 agus gur bine fá go bhfuil bliain na Gaeilge an na bliana, mar go bhfuil muid idir na ceiliúra ar an obair sin.